Mir vun Eurosolar, mir si jo fir d'Photovoltaik an dofir, fir op all Daach, wou et nëmme geet, eng Photovoltaikanlag ze installéieren. Well mir wëssen, dat mat der Photovoltaik, mat der Solarenergie fonctionnéiert a geet ëmmer besser an si ass och noutwendeg, fir zesumme mat deenen anere gréngen Energien déi fossil Energie z'ersetzen. Deemno, esou eng Photovoltaikanlag mécht méi wéi Sënn. Mee wat kascht dat dann? U sech kann ee soen, dass eng Photovoltaikanlag opzeriichte bal gratis ass. Zumools am Moment, wou de Subsid vum Staat an och vun de Gemengen nach ni sou héich war. Dofir huet een zwou Méiglechkeeten, Entweder et kritt een e Subsid vu 50 Prozent ab dem éischten Oktober 2024 an dofir awer kee garantéierten Aspeisetarif. Fir dee Subsid ze kréien, muss ee säi Stroum zum groussen Deel selwer benotzen. Et schwätzt een an deem Sënn och vun der Autoconsommatioun. An et verkeeft een den Iwwerschoss u säi Fournisseur oder awer zum Beispill bei der eCommunity. Oder awer e Subsid vun 20 Prozent an ee garantéierten Aspeisetarif vun 12 bis 13 Cent pro produzéierter Kilowattstonn, fixéiert op 15 Joer. Wann Dir méi wëllt gewuer ginn, fannt Dir all d'Informatiounen op www.klima-agence.lu. Si hunn ee Berechnungstool entwéckelt, deen Iech genau soe kann, wéi vill Dir u Subside kritt. Ausserdeem leeën déi meescht Gemengen och nach eppes bäi. Déi Informatioune fannt Dir dann och am Berechnungstool oder Dir frot bei Ärer Gemeng no.